Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сиплев ҫуртне сиплеҫҫӗ. Гладков урамӗнчи ача-пӑча сыватмӑшӗнче нихҫанхинчен шавлӑ. Пӗрисем ярӑнма, теприсем пулӑ тытма. Пӑр ҫинчи хӑрушлӑх пирки ҫӑлавҫӑсем тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Голливуд шайӗнчи ҫӑлтӑр. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Тани Юн ҫуралнӑранпа кӑҫал 115 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Енре пурӗ 935 пин гектар ҫӗр ял хуҫалӑх пӗлтерӗшӗ шутланать. Вӗсенчен 58 пин гектарӗ усӑсӑр выртать. Патшалӑх пурлӑхӗпе мӗнле усӑ курнине тӗрӗслес енӗпе правительство комиссийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Чӑваш Енре усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси ҫав-ҫавах ҫивӗч терӗ. 2015-2017 ҫулсенче усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем уйрӑмах Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле, Элӗк районӗсенче нумай пулнӑ. Тӗрӗслев тӑрӑх ытларах уйрӑм ҫынсем, хӑш-пӗр фермер ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртеймен. Совет тапхӑрӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене халӑха уйӑрса панӑ. Хӑйсем ӗҫе кӗртеймесен лаптӑкӗсене тара пама тивӗҫлӗ вӗсем. Анчах хӑш-пӗр вырӑнта ӗҫлес текен тупӑнман е предприяти арканнӑ. Тулӑх тӑпра ҫум курӑк айне путнӑ. Ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ куракансенчен ӑна суд урлӑ туртса илме тивӗҫлӗ. Паян аграрисен умӗнче тата та пысӑкрах тӗллев. 2021 ҫул тӗлне Чӑваш Енре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмен пӗр гектар ҫӗр те пулмалла мар. Ларура нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса парассине те пӑхса тухрӗҫ. Хальлӗхе 12 000 ҫемье ҫӗр илмешкӗн черетре тӑрать. Анчах та кӑлтӑксемсӗр мар. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫӗр лаптӑкне уйӑрса парассипе йывӑрлӑхсем пур. Хӑш-пӗр вырӑнта коммуникаци тытӑмӗ ҫук е ҫӗр лаптӑкне кӳршӗ муниципалитетра ҫеҫ илме май пур. Виҫӗ ҫулта Чӑваш Енре пӗтӗмпе ача-пӑча валли 11 ҫурт-йӗр юсанӑ. Вӑл шутра тӗп хулари иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш сыватмӑшсене асӑнма пулать. Республикӑри клиника больницине те ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Пурнӑҫшӑн кӗрешсе ҫут тӗнчене килнӗ пепкесем чир-чӗре парӑнтарнӑ хыҫҫӑн канлӗ ҫывӑраҫҫӗ пулин те Гладков урамӗнчи ача-пӑча сыватмӑшӗнче нихҫанхинчен шавлӑ. Сӑлтавӗ – юсав ӗҫӗсем пынинче. Улттӑмӗш хутра вырнаҫнӑ реанимаци уйрӑмне вӑхӑтлӑха пӗрремӗшне антарнӑ. Ӗҫ йӗркинчен пӑрӑнмасӑр вӑй хуракан тухтӑрсемпе танах халӗ кунта строительсем тӑрӑшаҫҫӗ. Виҫӗ уйӑхран та катӑк вӑхӑтра вӗсен сиплев ҫуртне юсаса ҫитермелле. Хитре пулмалла ремонт ӗнтӗ. Ҫав ремонт хыҫҫӑн вара питӗ лайӑхрах пирӗн ӗҫлемелле пулать ӗнтӗ. Ӗҫлепӗр ӗнтӗ, аппаратурӑсем пур пирӗн унта. Вот, условисем лайӑхрах пулаҫҫӗ ӗнтӗ унта. Шур халатсен ӗмӗтне чӑна ҫавӑрма 110 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак нухратпа ачасен пурнӑҫне ҫӑлмалли пӳлӗмсенче сывлӑш тасатса тӑракан пӑрӑхсене ҫӗнетме ярасшӑн. Тата ултӑ миллиона яхӑн укҫапа ҫутӑпа, шывпа, ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑмсене юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Алексей Табинов, Борис Андреев. Ҫанталӑк хӑвӑрт ӑшӑтса пыни ырлӑхпа пӗрлех хурлӑх та илсе ҫитерме пултарать. Пулӑҫсемпе пур ҫынна та шыв ҫывӑхӗнче асӑрхануллӑ пулмаллине аса илтереҫҫӗ. Ӗнер Шӑмӑршӑ районӗнчи Патирек ялӗнче вунӑ ҫулхи хӗрача путса вилнӗ. Уроксем хыҫҫӑн ачасем пӗве хӗрринче уҫӑлса ҫӳренӗ. Халӗ инкек пулма пултарнӑ сӑлтавсене тӗпчеҫҫӗ. Аслисене асӑрхануллӑ пулмаллине тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнипе пӑр хӑвӑрт ирӗлет. Анчах пулӑ тытма кӑмӑллакансен йышӗ чакмасть-ха. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнисем те пур. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсен ялан хатӗр пулмалла. Ҫав сӑлтавпа Атӑл ҫинче ҫӑлавҫӑсем валли путакана ҫӑлма тата инкеке лекнӗ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу пама вӗренӳ пулса иртрӗ. Ҫав тренировкӑра МЧС сотрудникӗсем, ҫӑлавҫӑсем, хула администрацийӗн сотрудникӗсем пӗрле пухӑнса ҫак ҫуркуннехи вӑхӑтра тапхӑрта пирӗн юханшывсем ҫинче, кӳлӗсемпе пӗвесем ҫинче ҫынсене хасар вырӑнсем пирки каласа кӑтартатпӑр, пӗлтеретпӗр ӗнтӗ. Хӑйсене асӑрхануллӑ тытмалли ҫинчен тепӗр хут калатпӑр. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасан пурнӑҫпа та тӳлемелле пулса тухма пултарать. Пулӑҫсемсӗр пуҫне ачасем те пӑр ҫине выляма тухма шухӑшлӑ пулӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗн сыхӑ пулмалла, ачасемпе калаҫу ирттермелле, пӗве хӗррине выляма кӑларса ямалла мар. Ачасем ҫак ҫуркуннехи ӑшӑ кунсенче урама тухаҫҫӗ, а урамра выляс вырӑнсем вӗсем пӗвесемпе кӳлӗсем патӗнче пӑр ҫӗмӗрӗлет, шыв юхать. Ачасене интереслӗ ҫак вырӑнсенче. Анчах та инкек пулса тухать, сиссе те юлаймасть. Ку хӗлле путакансем пулман, анчах кашни ҫыннӑн яваплӑрах пулмаллине манмалла мар. Ҫӑлавҫӑсем кашнине сыхласа тӑраймаҫҫӗ. Инкек сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев, Ирина Волкова. Юрӑхсӑра тухнӑ япаларан та пархатар илме пулать тесе ӗнентереҫҫӗ Шупашкарти экологсемпе усламҫӑсем. Ҫутҫанталӑка упраса хӑвармалли ҫӗнӗ меслет пирки черетлӗ сюжетра каласа парӑпӑр. Ретӗн-ретӗн питӗ тирпейлӗн выртакан автомашина ураписене ҫуран ҫӳренсем те илемлӗхшӗн кӑна хуманнине питӗ лайӑх ӑнкараҫҫӗ. Вӗсен хуҫисем тимӗр урхамахне тӑратмалли вырӑнне ҫапла палӑртса хӑвараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑрушӑ наркӑмӑш кӑларакан резин урапасем хӗвел питтинче уйрӑмах ҫӗр-аннен кӑкӑрне хрушла кӑшланине чухлакансем сахалтарах. Паянхи куна илсен эпир 5 тонна яхӑн хулара пухса ҫакӑнта килсе панӑ. Станокӗсем пур. Ӑҫта ҫак резина татӑкӗсен юлашки тӗпренчӗкӗсене пухса плиткӑсем туса спортивнӑй площадкӑсене сарсан, мӗн тусан ҫак питӗ тӗрӗс япала экологине малашлӑха лайӑхлатма пулӑшатпӑр тесе пулӑшатпӑр тесе шутлатпӑр эпир ҫакна. Усламҫӑсем шутланине пурнӑҫа кӗртес пулсан ҫакнашкал вакланнӑ резинӑна ытларах вӗтетсе иккӗмӗш пурнӑҫ пама пулать. Тимӗрпе ҫипсенчен тасатнӑскере тӗпретсен стадион е ача-пӑча лапамне сармалӑх вӗр-ҫӗнӗ плиткӑсем шӑратма май пур. Халь ӗнтӗ усламҫӑсен хӑрушлӑхӗпе тӑваттӑмӗш класс йышӗнчи резина сиенлӗхне мӗнле чакармаллине шутласа кӑлармалли кӑна юлать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров, Ольга Пырочкина. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси, пултаруллӑ ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, куҫаруҫӑ, тӑван халӑх культуринче тарӑн йӗр хӑварнӑ Тани Юн е Татьяна Бурашникова ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче пысӑк уяв иртрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе чӑваш халӑх культуришӗн, литературишӗн, халӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ Тани Юн актрисӑн кун-ҫулӗ ӗмӗрлӗхех историне ҫырӑнса юлнӑ. Етӗрне районӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер пӗчӗкренех халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫсем тума ӗмӗтленнӗ. Ҫапла физкультура учителӗ пулма вӗреннӗскере шӑпа текенни кинопа театр тӗнчине илсе ҫитерет. Унтах вӑл хӑйӗн мӑшӑрӗпе Чӑваш киностуди йӗркеленӗ Иоаким Максимов Кошкинскипе паллашать. Вӑхӑт иртнӗҫем Тани Юн пирки пӗтӗм ҫӗршывӗпе калаҫма пуҫланӑ. Вӑл ӳкернӗ Сарпике, Хура юпа, Апайка кинофильмсене Америкӑра, Германире, Египетра та кӑтартнӑ. Шел пулин те, вӗсенчен чылайӑшӗ паян сыхланса юлман. Репрессин йӗплӗ самани вӑхӑтӗнче Иоаким Степанович Максимов-Кошкинскийпе Тани Юна саккунсӑр айӑпланӑ, чӑваш кино ӳкернӗ кинокартинсене вара тӗп тума йышӑннӑ. Сыхланса юлнӑ кинофильмсем паян Чӑваш кинодокументаци архивӗнче типтерлӗн упранаҫҫӗ. Архив ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тупрапа кӑсӑкланакан ҫамрӑксен йышӗ ҫулсерен ӳссе пыни пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн Чӑваш кино фондӗнче сыхланса юлнӑ виҫӗ кино. Чӑваш киностуди ӳкернисем 1920 ҫулсенче. Тани Юн ӳкернӗ кино хутшӑннӑ киносенчен пӗри вӑл «Ял», тепри «Священная роща». Вӑл киносенче вӑл тӗп рольсене вылять. Ҫак киносене ҫамрӑксем питӗ хаваспа кураҫҫӗ, мӗншӗн тесен ун пек киносене вӗсем ҫӑтӑр кураймаҫҫӗ. Паян республикӑра Тани Юнпа Максимов Кошкинский пуҫарса янӑ ӗҫе ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма тӗллев лартнӑ. Патшалӑх шайӗнче тӑватӑ ҫул каялла киностуди туса яни те питӗ вырӑнлӑ. Тани Юн панӑ халала Максим Кошкинский ӗмӗтне эпир пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тултарса пыратпӑр ӗнтӗ. Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивальне те виҫӗ хут ирттерме вӑй тупрӑмӑр кӑҫал. Пӗрремӗш хут ӗнтӗ миҫе ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ятарласа 6 миллиона яхӑн таран укҫа уйӑрса панӑ чӑвашсен паллӑ ҫынсем пирки тата ӗнтӗ пирӗн пурнӑҫ пирки каласа паракан киносем ӳкерме. Эпир ӗнтӗ Таня Юна яланах хамӑрӑн чӑваш кинон амӑшӗ вырӑнне унпа мухтанатпӑр. Чӑвашсен пӗрремӗш актриси Тани Юн ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине халалласа Шупашкар хула администрацийӗ те парне тума йышӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра тӗп хуламӑрта ун ырӑ ячӗпе хисепленекен урам йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Кун пекки халиччен пулман. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут спортӑн пилӗк тӗсне пӗрлештерекен лазер-ран енӗпе ӑмӑртусем иртрӗҫ. Пуринчен хӑвӑрт ишме, ҫил хӑвӑртлӑхӗпе чупма, лазер пӑшалтан тӗл пеме, юланутпа вирхӗнме, ҫавӑн пекех фехтовани ӑсталӑхне кӑтартма пурте пултараймаҫҫӗ. Кунта пуҫтарӑннисем вара пур енӗпе те маҫтӑр. Ҫак кунсенче пӗрремӗш хут иртнӗ спортӑн пилӗксесне пӗрлештерекен ӑмӑртусене республикӑри чи пултаруллӑ та хастар 50 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Спортсменсем сахалрах пулсан та, ну, тӗллевсем пирӗн питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен ҫак спорт енӗсемне аталантарма пирӗн спорт сооруженийӗсем пур. Ҫакна кура Раҫҫей спорт федерацийӗ пирӗн ҫак Чӑваш Республикинче ҫак спорт енне аталантарма сӗнрӗ пире. Малалли тӗллевсем пирӗн пӗрремӗш тӗллев вӑл спорт школӑра пирӗн ҫак отделени уҫасси. Лазерран спорт тӗсӗ Чӑваш Енре вӑй илсе ҫеҫ пырать, чылайӑшӗ ун пирки илтмен те. Пирӗн ҫӗршыва вӑл 2 ҫул каялла килнӗ, апла пулин те ӑмӑртусем питӗ хӗрӳ иртрӗҫ. Хальхинче Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренекен Елена Мироновӑна ҫитекенни пулмарӗ. Вӑл ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Яшсене илес пулсан Шупашкарти 7-мӗш шкулти Даниил Петров пьедесталӑн пӗрремӗш картлашки ҫине хӑпарчӗ. Спортӑн пилӗк тӗсне пӗрлештерекен лазерран енӗпе ҫитес ӑмӑртусене Шупашкар хула кунӗ тӗлне ҫурла уйӑхӗнче ирттерме палӑртнӑ. Хӗрлӗ Чутай спорт керменӗнче таврари 9 районпа хула тӳре-шари тупӑшрӗ. Патшалӑх ӗҫӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансем 17-мӗш хут иртекен спартакиадӑра мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Унта камсем ҫӗнтернине пирӗн корреспондент Алена Алексеева пӗлет. Ӑмӑртакансемшӗн спартакиада тахҫанах республика шайӗнчи уяв пулса тӑнӑ. Патшалӑх хӗсметӗнче ӗҫлекен ҫынсем кунӗпе пӳлӗмре ларса ирттереҫҫӗ. Паян вара вӗсем спорт лаптӑкне тухрӗҫ. Мана теннис вӑййи питӗ килӗшет. Кашни эрнере пирӗн Хӗрлӗ Чутай район администраци пуҫлӑхӗ Александр Викторович Бочкарев кӗҫнерни кун сывлӑх часӗ туса хунӑ. Эпир вара пӗтӗм администраципе ҫак ФСК хастара килетпӗр, спорт вӑййисене выляма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та вӑл паянхи спартакиада питӗ пысӑк паллӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак район администрацинче ӗҫлекенсем ӗҫре те анчах мар, спортра та тӗслӗх кӑтартма тесе шутлатӑп. Иртекен спартакиадӑн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсене пӗрлештерме, кӑмӑлӗсене ҫирӗплетме тата ӗҫ вырӑнӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсен шутне ӳстерме пулӑшать. Ку ӑмӑртусем чӑнах та хӑй тӗллевӗ вӑл, тӗп тӗллевӗ, ҫак сывӑ пурнӑҫ йӗркине халӑхсем хушшинче чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тата аталантарасси. Пин ачасене ҫакӑн пек ӗнтӗ ачаран вӗрентсе хӑварасси, ҫакӑн пек сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ман шутпала ҫак влаҫ хӑй тытӑмӗнче ӗҫлекенсем вӗсем ҫавна тӳрремӗне лайӑх ӑнланса вӗсем спортпа питӗ туслӑ. Кӑҫалхи ӑмӑртура 10 ытла спорт тӗсӗ. Чутайра иртекен тапхӑрта вара 4 тӗрлӗ спорт вӑййи пулчӗ. Баскетбол, сӗтел ҫи теннисӗ, шахмат тата шашка. Хутшӑнакансем хӑйсен правурлӑхне кӑна мар, ушкӑнпа выляма пӗлнине те кӑтартма пултарчӗҫ. Эпир кунта муниципалитет нумай ҫул ӗҫлепӗр. Ҫак видсемпе спартакиада пӗтӗм кашни ҫултах участвовапӑр. Эп, например, 17-мӗш спартакиада пӗр спартакиадинче юлман. Пӗтӗм сӗрӗ участвовано. Хӑҫан хӑш ҫул удачнӑрах выступать тунӑ, хӑш ҫул начартарах. Ну, кӑҫал получилось так, что удачнӑрах кунта Хӗрлӗ Чутайра удачнӑрах выступать турӑмӑр. Тупӑшу пӗтӗмлетӗвӗшӗн кӳренекенсем пулмӗҫ. Ӑмӑртӑвӑн тӗп тӗллевӗ – ҫынсене спортпа туслаштарасси. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.